шәыздырыр сҭахуп, агәабзиара раԥхьа инаргыланы апрограмма адгылара. Иҭабуп идуӡӡан. Григори Еремеевич, даҽазнык ишәыдысныҳәаларц сҭахуп шәара шәеимшира, ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара раԥхьа инаргыланы. Шәара Аԥсны азыҳәан шәызҿу аус даараӡа, даара аус акыр зҵазкуа усуп. Шәара иахьа еиҿышәкаауеит имаҷӡамкәа аконцертқәа, имаҷӡамкәа ацәыргақәҵақәа. Урҭ ирыбзоураны иахьа иаашәырԥшуеит аҟыбаҩ ҷыда змоу ахәыҷқәа, аҿар, насгьы изызҳауа абиԥарақәа ирылашәааӡоит итрадициатәу ҳмилаҭ культуратә абзиабара. Убри азыҳәан даараӡа иҭабуп шәасҳәарц сҭахуп, даҽазныкгьы исҳәарц сҭахуп, ари ҳара ҳаԥсынра азыҳәан, ҳара ҳауаажәлар рзыҳәан даара аҵак дуӡӡа змоу усуп. Аванс ҳасабала исыдыскылоит ишәҳәаз. Сара занааҭла сактиоруп, зынӡа ҽакуп сзылгаз. Ҳәарас иаҭахузеи, зегьы иадҳәалоуп. Аха уахьнеилак, абни ԥахьа иаҳа ибзиа иубоз ааухаршҭны гәык-ԥсыкала, нап алаумкыр аус акгьы алҵӡом. Абри аибашьра ҟалаанӡагьы, 1986 шықәсазы акультура министр абни ибылны иҟоу ахыбраҿ иҟан, усҟан министр даҟан Нугзар Нури-иԥа Ашәба, абри абрахь дсыԥхьан, абра аусура салаиргеит. Аусуцәа рхыԥхьаӡара 36-ҩык рҿынӡа инаӡон. Нас абри ахархәагақәа аусураҿы ухы иаурхәаша, рыла еиқәшәан, амаланыҟәақәа, амашьынақәа, ԥшьцырак ҳаман, абри идуу, автобус налаҵаны. Амаҵ рзаҳуан 242 культуратә хәышҭаара, избанзар Аԥсны убриаҟара еиҿкаан. Абри 36-ҩык аус зуаз шан ԥшь-ҟәшак рыла. Уа ажәлар рҿиара хазы иҟан, аиҿкааратә ус хазы иҟан, аҭыжьратә ус хазы иҟан, абас ҟәша-ҟәшала, шамахамзар, ҳазегьы аҭыԥк аҿы мышкы ҳҟалаӡомызт. Араионқәа ҳаиуа ҳрылан, усҟан асистема аус ауан. Акультура аминистрра, анаҩс ицон жәлар рҿиара центр, анаҩс ицон араионтә культуратә ҟәшақәа, нас ицон араионтә культуратә хан, нас ақыҭатә клубқәа. 16-ҩык рҭыԥан иахьа ҳхәышҭаараҿы аус руеит ааҩык ашәҟәы иануп. Аха хаҭала аус зуа фҩык роуп, избанзар, 4000 мааҭ рзыҳәа уи аусура дааиӡом. Убырҭгьы аӡәы бухгалтеруп, аӡәы аԥсаҩуп, егьи дҷаԥшьаҩуп, аӡәык, ҩыџьак, амни 36-ҩык рус иаҳҭахы-иаҳҭахым ҳахәда иқәлеит. Ҳаргьы абри зегь ҳрыхьӡарц ҳаҿуп, зегь узрыхьӡаӡом. Иҟауҵаргьы шауагьы ҳздыруеит, аха ухы азгәаҭаны ушьапы еиҵых рҳәоит аԥсуаа, ҳбиуџьет гәаҭаны ҳшьапы еиҵаҳхуеит. Аха егьа ус иҟазаргьы, зынӡагьы ҳашашыр ҳҭахӡам. Иахьа жәлар рҿиара ацентр, ашықәсан егьырҭ имҩаԥнаго аусқәа рнаҩсан еиҿнакаауеит культуратә еиҿкаарақәа. Урҭ зызкузеи? Ахореографиа арҿиара, ажәлар рфольклор ашәа аиқәырхара арҿиара, анаплыхқәа, убырҭ ажәлар иаԥырҵаз абригьы рӡыргара рҿиара, аԥсуа ашәа, аестрадатә ашәа, абригь арҿиара. Сара ашкол санҭаз, ҩашәа заҵәык акәын Аԥсны иҟаз Ардашьыли Аҩӡбеи Вика Маан ирҳәоз. Убри абри апластинкақәа аан, аеҵәа абри ашьамса иалхыз, ашьамса. Абригь ԥҽхьан азыҳәан иԥан агәыра хыԥон, амни ашкол аҿы абри иаҿаҳҵарц ҳалагон. Уа атәым жәлагьы аҟан, урҭ ртәы ыҟан, ҳрыҵашьыцуан, иҳамаӡамызт. Сара абри аусура саналагаз раԥхьаӡа акәны, Иеиҿыскаазгьы, ажәларгьы ирыдыркылаз, авокалтә-инструментальтә ансамбльқәа рфестиваль, аха ррепертуар аҿ ԥсышәамзарак ыҟамкәа. Убырҭгьы абаҟаз ус? Аӡәымзар ашәа иҳәаӡомызт аԥсышәала, аресторанқәа рҿы ҳцаны ашәа зҳәоз, ррепертуар ҭҵааны, убырҭ ираҳҳәоит, абҩыза аԥсуа шәа шәҵозар, афестиваль шышәзыҟаҳҵо ҳәа. Абас иалагалан мацара 12 гәыԥ цәыраҳгеит. Ауха иҩит 42 шәа. Убрижьҭеи, ҽхәарамхааит абааԥсыха, аԥсуа ашәа аҳәара модахазшәа избо салагеит, избанзар иԥхашьаны ирҳәаӡомызт. Иахьа Аԥсны 35 хореографиатә гәыԥ, аҿар ртәы, сара аҳәынҭқарратә ансамбльқәа срылацәажәаӡом, уи аҽа гануп. Аԥсны еиҿкаауп, убырҭ рахьынтәи адунеи ахьынӡанаӡааӡо ацәыԥхамшьакәа ицәыругаша 5-10 ансамбль ыҟоуп. Афестивальқәа убырҭгьы 25 шықәса инеиԥынкылан амҩаԥгара ҳаҿуп. Урҭ ҳанеилгалак, аӡәы ҳамҭак иаҳҭоит, аӡәы аучилишье ахь аҵарахьы уца ҳәа иабжьаҳгоит, егьи аҽак иабжьаҳгоит, абас, абас иҟоуп. Аԥсуа ашәа иахьа 150 шәа неиҳараны афольклортә ашәақәа ыҟоуп, ашәҟәы ианырҵахьоу, ианырымҵогь шаҟа ыҟоузеи. Абарҭ ани иасаб ақәыҩ кҿаҩрак иҵәахны иумазар, акраанагом, аӡәы иҳәарами? Убри азыҳәаноуп изаԥаҳҵоз афольклортә ансамбльқәа рфестиваль «Раида» захьӡу. Убра ԥҟаран ираҳҭон. Хԥа инаркны хәашәагь жәлар рашәа уҳәароуп ҳәа. Иахьатәи акомпозитор ианиҵаз акәӡам ҳара, ииҩыз акәӡам иаҳҭаху, ҳара ами ажәлар иҳазынрыжьыз. Шәара шәазхәыц, уахыкала убри аҩыза аҭагылазаашьа иҭаҳаргылоит, зны-зынла иангәаауагьы ыҟоуп, аха, иаҳҳәап, 10 гәыԥк алахәызар, 10 гәыԥк шьҭышәхи хәынтә, ари 50 шәа ахәаԥшра иаҳауеит. Ателехәаԥшрагьы инҭырхлак, Аԥсны зегьы ираҳауеит. Ргәалашәараҿы иарҿыцуеит. Убригь сгәы иаанагоит хәарҭара дууп ҳәа. Абыржәы имҩаԥысыз сазааҭгылар сҭахуп аԥсуа музыкатә милаҭ мыругақәа рфестиваль «Аԥхьарца» ҳәа иҟоу. Абригь заԥаҳҵааит. Баграт Бакателиа ида аҿырпын зырҳәоз даныҟамыз сгәалашәоит схәыҷны. Арахь ҳдыруан аԥхьарца шыҟаз, аҩымаа шыҟаз, ахымаа шыҟаз. Аха абарҭ зегьы ӡыргатәымзи? Абас аӡәаӡәала иԥшааны иаҳгәаӷьит акы аиҿкаара. Иаҳхыччон, иабоуԥшаауа аоркестр, иабоуԥшаауа. Абри Хәаԥ анцәа иныҳәаша лхааҭқәан убра ахәыҷқәа еиҿикааит. Ара аучилишьчеҿы дырҵара иалагеит. Ҳаргьы хәыҷ-хәыҷы абри аиҿкаара ҳалагеит. 12 шықәса абри неиԥынкыланы имҩаԥаҳгоит. Насгьы аиҿаԥшра ҟаларц азыҳәа Ҟабардантәи иааҳаԥхьоит, Адыгантәи иааҳаԥхьахьеит, уажәыгьы абри Шаԥсыӷаа рансамбль алахәын. Ҳара ҳтәқәагьы хәыҷ-хәыҷы аиҵашьыцра бзиагьы ыҟоуп. Қыҭак аҿы ианеиҿыркаалак, егьырҭгьы еиҿаҳкаандаз рҳәоит. Ҳамҭақәак ахәыҷы ианиоулак, ани ихәыҷгьы диҵашьыцыр ҟалоит. Абжьы хаан уаҳалак, иуҭахым, иуҭахы, уа днаԥхьалоит. Абри азынгьы дахәаԥшуан. Хәынцариа иԥсаҭа бзиахааит, абри иҿала ажәлар ирылаҳҳәон. Иахьа уажәшьҭа аамҭа аазар ҟалап аҳәынҭқарратә ансамбль аиҿкаара ҳәа. Абри ҳалгацыԥхьаӡа абас идҳарҳәон. Хәынцариа иҿала изаҳҳәоз убри акәын, иара дҳаргылон дирижиорк иаҳасабала азеиԥш, зегьы-зегьы абри азеиԥш хкы анадырҳәоз. Анцәа иаҳаит ҳәа сыҟоуп, еиҿыркааит. Хәыҷык уажәы ахырхарҭақәа хәыҷык иаҳгәаԥхаӡом, жәлар рҿиареи аестради еимаркуа абас жәак ыҟоуп, аха егьа ус иҟазаргьы уи аҭыԥ амоуп, ибзиоуп, бзиаӡа, шәаргьы шәҭахуп, саргьы сҭахуп, аха убра уразҵаар, џьоукы зегь дара роуп иҟазҵаз, аха ҳаџьабаа алазар ҟалап, сара хаҭала сакәым, жәлар рҿиара ацентр. Афестивали, аконкурсқәеи, агәаҭарақәеи, ацәыргақәҵақәеи, абри ауаҩы илымшаша илнаршоит, комплексно азҵаара аӡбоит. Избан? Иаҳҳәап, ашәа. Ашәа ҳара абри аестрада шәа ахәыҷқәа ирҳәарц анеизаҳго, ахәыҷы ашәа иҳәар иҭахуп, аха иара ашәа аҟаӡам. Дыҩны дцоит, ашәаԥҵаҩы-композитор иҿы. Уи исҭахуп ҳәа аныриҳәалак, иҩыр акәхоит. Ахәыҷы ианыҩлак, аранжировщик даҭахуп. Уи дыҩны уигьы аус иоуеит. Аранжировщик зегьы еиқәшәаны ианыҟалак, ахәыҷы изырҵо, ашәа зырҵо арҵаҩы диҭаххоит. Арҵаҩы аус лоуеит. Уи ашьҭахьы ҳара ара дааҳгоит. Абри еиҿаԥшьуп. Ҳара ҳфестиваль иарҿио ани ашәа мацара акәӡам. Акомпозиторцәа мотивациа роуеит ирҩырц, аранжировщикцәа амотивациа роуеит аранжировка ҟарҵаларц, афонограммақәа ҭазҩуа хазы аус роуеит. Арҵаҩцәагьы, арҵаҩы, уи ԥаҭакгьы рнаҭозар акәхап, зегь ҳадаԥара драҳауеит иадҳәалоу, аха иаԥарагьы ирҳаат, ихаҵкы ҳцаат, иҟаилаат иара. Уи ашәаҳәара анаҩсадагьы, сара срыҳәоит абри зыҩуа, анота ианумҵаз, уи башоуп, ари аелектронн маҭәарқәа урықәгәыӷны, уаҵәы абри хыхь иқәтәоу иааирцәар, зегь ыӡуеит. Ҳҩалаган анотақәа ирынҵаны иааргалартә еиԥш, убас хәыҷык еизганы иҳамоуп. Абри зны еизаҳгаз иахьа Петербург иҭҳажьит, Хәынҵар, иааҳамгаӡац, иааҳгараны ҳауп, Хәынҵар иусумҭақәа реизга, «Танцевальная музыка абхазов» ҳәа иахьӡуп, 32 ԥҵамҭа убра иагәылалоит, шәҟәны нотаны иҭҳажьит. Мааҭк шәымамхӡакәа, ишәгәалашәозар, изхысҳәаауа, ани ак ҳауаанӡа ҳуԥшыргьы иашаӡам, ухгьы уахәарами, абыржәы иаҳзаарыдгараны иоуп, ҳәарас иҭахузеи, ишәаҳҭоит. Иахьа убра ишьҭоуп Агәмаа Руслан иаԥҵамҭақәа. Абригьы цхыраарак ҳамазар, иҭҳажьыр абри адунеи наунагӡа инхоит. Нодар Кәарҷиа иаԥҵамҭақәа, ажәлар рашәақәа, убырҭгьы абранӡа ичаҟәаӡа ишьҭоуп. Уи адагьы аҭыжьтәқәа ыҟоуп, Кортуа иаԥҵамҭақәагьы хыԥхьаӡара маҷхеит. Иара абри Александр Золотински-иԥа Анқәаб зны иҭижьит абри ажәлар рашәа адискқәа. Убри амыҵәҵәа иргеит. Абри иахьӡыз иҟоуп афольклор уамашәа бзиа избо абри аԥсшьацәа. Иааины иҳаҳәоит, ишәымаӡами акы ҳәа. Ҳара ҳтәыҵәҟьа раҳҭахьеит, убранӡа ҳнаргахьеит. Изхысҳәааша аҳәаа амаӡам. Насгьы абра схы иархәаны аҭагылазаашьа, аԥсуа парламент абри афбатәи, ну, аилазаара ацхыраара ҳарҭоит, 30 шықәса ҳазыԥшын ҳхыбра аиҭашьақәыргылара. Аҽазыҟаҵарҭа ҳамаӡамызт, ахәыҷқәеи ҳареи асаба ҳалатәан акәын ишыҟаҳҵоз, уи зегьы ирдыруеит, ҭаацәашәразаара. Абри ҵыԥх мааҭқәак ҳарҭан, иаара иааиларҟьаны абыржәы иахьӡузеи, ахыбра, аҽазыҟаҵартә ахыбра, абри еиуеиԥшым афункциақәа злоугӡаша, ари уа аҽазыҟаҵара ауеит, концерт хәыҷык ҟауҵар ауеит, ҟазак уиԥыланы асеминартә усқәа имҩаԥугар ауеит, абри мызкоуп иара ҟалеижьҭеи. Убри иалагӡаны ҳҿы еиҿаҳкааит, Аԥсны фолк ахьӡуп, ажәлар рмузыка рҳәага маҭәарқәа злахәу, шәаргьы ижәбеит хәыҷык, макьана иқәыԥшқәоуп, аха аҿиара иоуп ҳәа соуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит аиҳабырагьы, иҳадныҳәалаз, иҳацхраауагьы, абзиа ҳхашҭӡом ҳара, аха абзиа ашьҭахьгьы абзиа ыҟоуп, иҵегь ҳазыԥшуп. Уа инҟьашьоуп, сыкәашашьа рҳәоит аԥсуаа, ишәзеинҟьар, ҳшьапынҵа ҳақәгылан ҳкәашо. Уа иҭабуп, ибзиа, бзиа збоит.